Hello everyone, welcome back to my channel. Hinkhe hani hai lamsukon channel o kha khaino joto kaham wngna hinwi. Hinkhe ang video rok onek din khaya balukha, swkang kaisa post khaikha hinkhe Lokhi puja phuru. Hinkhe mane aswk time bo maliya hinkhe bo tak aswk video rok khaijakliya, hinkhe tini hinkhe nong bai kaisa video twi phaikha songwi chamani no. Bisi to mane special ya, special bo hwnani thangya. Tabo ani bagwi hinkhe special je ang kaisa kaisa manwi norok bai share khai mankha hinkhe belai kheno bwkha swnang, bwkha srango ta. Mane norok aswk khe hamjakmung rwi tongmani bagwi norokno pogwi se manya. Norok bo joto kokno share khaina muchungo. Hinkhe khichiri songwi chanai tini hinkhe khichiri, mug dal 250 gram tei wngkha mosuri dal 250 gram tei omo wngkha pasporon bai twi phaikha, hinkhe charger bo khanglaijak. Tabuk hinkhe watwi kwlai tongo pene pene, yang si tongbai khe ani bokhorok o tola sang bathai kok sai tongo hinkhe ba, hinkhe tini chwng bui khichiri ni kok sajagwi thangkha, hinkhe aswk bai se khichiri chana muchunglai tini chwng songwi chanai hinkhe bwtwi khe songwi chanai norok bo nai tongdi ani video puila ni simi paithak jora. Tabuk hinkhe ang kitchen room o thangwi swkang ready rok khai paikha. Khichiri chaya? Tamni? Ma baba butharna po ano. Khichiri cha phaidi sin nogo. Lek phi chanani hini hingkala. Ang nono buthar khe nwng chai mano khe ang but wng cha phai ta silai kok na po. Khichiri mung khe call khe no cha phai nana. Nwng ma thangwi sikiri cha khale. Tabuk hwnkhe watwi thaka teisa. Thasingo teibo kwbang kwbang wai tongmani. Nai naidi khichiri bai mangso songwi chalaina hinwi tola asta pai twi phaikha. Ready se khaisi bini bagwi hinkhe tabuk se twi kutung muthung rwkha. Hinkhe tabuk hinkhe tok bikhumu rok phui sogwi rwgwi nakha. Sokjak phano se bini totra ni thwi se phai tongkha, puila phuru kwsaliya bwla bagwi. Tabuk hinkhe kwragwi nai paigwna swkang. Khichiri bo bosrek rwkha. Mo hinkhe khichiri rwna bagwi mwkhwtwng, hinkhe hothat sa plan wngmani bagwi chini oro mwkhwtwng aswk kwrwi, koiphol, alu, muya simi se rwi mansio, kangrong rok, lubia rok tongkhe teibo thogo. Bono rawi nabaikha ang, hinkhe tabuk hinkhe swkang piece khai nagra. Hinkhe naidi dal se tokiyogwi tongkha. Aya. Tabuk khe mwkhwtwng rwi paikha hinkhe swrapsa ham bikheno tonwi rwgwnai. Tei bo muna bagwi. Tam nai nwng? Tam nai? Tam video khai kono. Khaita? Tam wngjak bo nwng khe bahai khe nwng video khaisa? Chariya nono ang se chanai. Or leg piece. Ye mera hai, mera. Om ba ani. O kaini ani. Nwng chana da? Chariya. Tamni? Mani si. Ani si. Buko nai gana ni mwkhang suka tor. Bahai mano. Bahai mano? Hinkhe bahai khe chanai sa. Hinkhe ta sa ready ya tai. Songkha kisi sai mano. Ani kwthwng phano se mano. Chalak. Mangso rok bo sui tabuk ready khai nakha. Nadi ang khichiri bo musu munkha. Tabuk sambar rwkha hinkhe no paikha. Hinkhe tabuk hinkhe to ang gi nahana bagwi thangwi tongo chini dukan no, dukan gana hinwi hano mane kisa kisa khe nahalai turo ekbar bai mane muitu maya khe ekbar bai tujaya hai ba. Hinkhe watwi thangma bagwi tak se current phai thasing current thangjak se masing simi tabuk se phai. Hinkhe watwi bo kwlai tongkha kisa kisa hinkhe khichir tong munkha. Hinkhe hai phano tini o video hinkhe ang nongno chinokni bag wrapmani collection phunuknai. Jara naithokjaknai comment khai bo mane naithok hinban sadi ba sitra hinban sadi and norok oro pai bo mano. Hinkhe dukano gina phano phaimani tabuk hinkhe gi langwi tesa nogo thangwi tongo. Oi! Hinkhe nogo sogwi kho otik joron, otik joron tak tei thok se kwchajak jak kha, puila sai de ba mani kisa kisa khe dogan gana hinwi muitu mano. Hinkhe naidi khichiri tong munkha. Tabuk hinkhe oro giri rwsinai. Noro bo musuri saida mano kisa. Saida mano. Ekta. Bese rwnai. Ale belai de bahai manse. Khijir cham bai simi wngya mai bo songna nango, hinkhe mai rwmtwi tak hinkhe ang suna nai tongo. Hinkhe ayang ma hinkhe mui songwi tongo, khejur to mun paikha puila o no, hinkhe tok bahan mui songwi tongo. Hinkhe tabuk hinkhe ang yang room o phaijak, hinkhe norokno kaisa bag phunukgwno. Omo to mane chol to kwcham wngwi thangkha. Hai phano mane ang naithokjakmani bagwi norok bai share khainai ta. Phone bera khana. Tan tana. Iko o bag. Nani di do iko. Mane jotono rabo tabukni dino to hai de ba ang simi si ringya na ro. Jotono kwrwng hwnwi khna, jotono rabo hwnwi khnao. Hwnkhe ang simi si kada ringya. O khumrok thepajak, buini nungmani hinkhe sudu plain khai simi rabjak, hwnkhe baksa to design khe bo rabo. Biyang khai ukuluk bwskang khum rijak, hwnkhe colour hinkhe golden bai silver tei green colour ni khum rijak tai kho. Norokno naithokjak kha. Comment khai sanani ta pokdi tei tongo. Omo mo iko, mo bo naithokjak kha, mo hwnkhe design, tei yakgo kwtal khe swnamo ta bo. Hwnkhe mo bo naithok kha iko, purple bai white. Bai. Mo toi ko, mo bo naithok kha. Puila o hwnkhe ang mo naithokjakmani do. Mo naithokjakmani, hwnkhe ta kaisa bo rabwi rwkha hwnkhe obo naithokjak thangtokha. Bebak se naithogo, bebak tonna muchungo logi. Naithokmani. Oro norok yago twina khe bo twi mano, mati khe twina khe bo twi mano. Hinkhe hati khaina khe bo khai mano, tai ri rok dana khe bo dai mano, maichurok twnwi nani hinkhe bo twnwi mano, twlangwi mano, tai tiffin, chwrai rokni bagwi bo chikon khe swlamwi mano ta tiffin box khainani ta kaisa tongo. Mo hinkhe green colour, mo naithok kha. Green colour. Mo jotono order khaijak mang si do. Haiphano norokno naithokjak, ang naithokjak hinkhe bo norokno phunugwi tongkha ta. Jodi norok bo naithokjagwi tongkha hinkhe nawi mano ano comment o sai rwdi je obo colour naithok kha, o colour naithok kha hinwi sai rwdi ta, hinkhe nokni bagwi rapnani ready khaisinai. Hinwi hwna tangwi price khe saya, hinkhe price bo sai rwsino. Mo hinkhe 600, mo hinkhe 500. Go. Amswk ta bag bujiwi, hinkhe taisa bag hip hili kok kotor kotor. Lama naithok hinkhe. Yang mangso mui songmani bo bwtwi ri rwkha, tabuk hinkhe ang moso kwthwi sogwi tongo, moso tei mungsa khainani bagwi mui borok tei kunu thangliya. Asing giriwi tini khe thaski piyaj rwi moso reng chasina. Moso tei rok dengnai paikha, tabuk hinkhe ang oro piyaj ri rwkha, tak piyaj wngkha, sapri nai paikha. Yani mosdeng bo ready wngkha, piyaj rwi khwtwi salai tongo, chana muchungmani tei selak rwkha. Hinkhe naidi chini tohan mui songmani bo munkha, tothongno thokya norok mai chamani pore sai khwnari wano. Hinkhe tabuk khe ang chanani bagwi achukha, hinkhe tam tam nakha tak sai khwnaro nokno mosdeng tei tok bahan mui tei khichiri. Chainai gana bwtwi. Bini rijak tei thoya tong se haya. Logi o lai pata bo nakha, chai khe nini nong bai. Tei khichiri rok chai pai tamswk tungphlakha, twi tugui ma paigra kha, hinkhe ang khichiri chao, bo hinkhe khichiri chaya. Bo khe mai chaui bindas khe thanda khe tong tong tiro, hinkhe ang khe khichiri chama tamswk tungphlakha sai se mali. Nini bagwi vlog aswkno kha khaino joto enjoy khai khe hinwi, and next vlog nukmani phinai, like share comment khaina ta pokna jotono. Bye.